Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyatabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avusambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesūpakamekassadasadammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesūpakamekassa tekālikakhantisesamettādayānācakkhādayo nissammāgaṃsīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhā rahucittara nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārocchasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imissaṃ saparittā vālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avasambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayaddānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayaddānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā dukkhaḷahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavāḷukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati esesa manavasesanānaṃ balena tejena mudhā khalātisekkhaḷahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavāḷukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya sammataṃ saṅghena etesa manavasesanānaṃ balena tejena mudhā khalātisekkhaḷahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavāḷukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.